Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, amen. Introibo datare Dei. Iudica me Deus et discerne causa mea, vigente non sancta homini inique doloso eroi me. Emite lucentum et veritate tuum, ipsum deduxerent in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Conviteber tibi incitare Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea et quare conturbus me. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Introibo datare Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Confiteor omnipotenti, Beata Maria, semper Virginis, Beata Michael Arcangelo, Beata Ioannis Baptiste, Sanctus Apostolus Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis patris, que peccavi nimis, cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, id obliquo Beata Maria, semper Virginis, Beata Michael Arcangelo, Beata Ioannis Baptiste, Sanctus Apostolus Petro et Paulo, omnes sanctus et vos patris, orare pro mea Domine Deum nostrum. Amen. Confiteor te omnipotente Deus de Maria, semper Virginis, Beatum Michael Arcangelo, Beatum Ioannis Baptiste, Sanctis Apostolus Petro et Paulo, omnibus sanctis et Dei Pater, quia peccavi nimis, cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, id opreco Beata Maria, semper Virginis, Beatum Michael Arcangelo, Beatum Ioannis Baptiste, Sanctis Apostolus Petro et Paulo, omnibus sanctis et Dei Pater, quia peccavi nimis, orare pro beatum Deus nostrum. Miserator veste omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestis perducatus ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrum tribat nobis omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Per sole salute Ostene nobis Domine misericordiam tuam. salutare tuum da nobis. Domine exaudi oratione meam. Camerem sutereniat. Dominus vobiscum. In spiritu tuo. Oremus. Benedicite Dominum omnes angelis, potentes virtute qui facitis verum meus ad audiendam vocem sermonum meus, benedicit anima mea Domine. Et omnia qui intra me sunt nominis sanctus, gloria Patri et Filii et Spiritui Sanctus, sic ut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Benedicite Domine omnes angeli eius, potentes virtute qui facitis verum meus ad audiendam vocem sermonum meus. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Christe eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenitus Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui seres ad exteram Patris, miserere nobis. Poiam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui miro ordine angelorum ministeria hominumque dispensas, concede propitius ut apibus tibi ministrantibus in cielo semper assistitur, ab his in terra vita nostra muniatur, per nominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Lectio libri Apocalypsis Beati Annis Apostoli, in Dievus iris significavit. Deus, que oportet sciricito mitens per angelum sum servus sui Ioanni, qui testimonium percibuit verbo Dei et testimonium Iesu Christi, quecumque vidit. Beatus, cui legit et audit verba prophetia huius et servatea qui in ea scripta sunt tempus in propria est Ioannes septem ecclesiis que sunt in Asia. Gratias vobis et pax aveo qui est et qui erat et qui venturus est et a septem spiritibus qui in conspectationis sunt et a Iesu Christo qui est estis fidelis primogenitus mortorum et princeps regum terrae qui direxit nos et lavis nos a peccatis nostris in sanguine suo. Benedicite Dominum omnes angelis, potentes virtute qui facitis verum eius,
Benedica anima mea Dominum et omnia interiora mea nomen sanctum eius. Alleluia, alleluia, sancte Michael Arcangelo, defendimus in prede ut non pereamus in tremendo judicio. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelis secundum Matteum. Gloria a Deo Domine. In illo tempora cessero discipuli Iesum dicentes, quis putas maior est in regna celorum, et aducans Iesus parvulum statuit eum in medio eurum et dixit, amen dico vobis nisi conversi fueritis et efficiamis sicut Pavle non intrabetis in regnum celorum. Hicunque ergo humiliaverit se sicut Pavlus iste, hic est maior in regnum celorum. Et quis susceperit unum parvulum talem in nomine meum me suscipit, catem scandalizaverit unum de usiris istis, qui in me credunt expeditei ut suspendator mola asenaria in colo eos et demergator in profundum malis. Ve mundo a scandalis necesse est enim ut veniant scandala veruntam in ve homini illi perquem scandalum venit. Si alte manus tua vel pestu scandalizate, abscide eum et proice abste bonum tibi est ad vitam ingredi debilem vel claudem, quam duas manus vel duos pedes habentem mitti in ignum aeternum, et si oculus tuus scandalizat te eroe eum et proice abste bonum tibi est cum uno oculo in vitam intrare, quam duos oculos habentem mitti in gehenam. Ignis videte ne condemnatis unum ex his possiris dico in vobis, qui angeliorum in celis semper vident pacem Patris mei qui in celis est. Paulaus tibi Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem celi terrae visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Pater natum ante omnia saecula Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt, qui propter nos omnes et patrem nostrum salutem descendit de celis, et incarnatus est Spiritus Sanctus ex Maria Virgine, et homo factus est crucifixus et sem pro nobis sub Pontio Pilato pagus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et itum venturus est cum gloria, judicare vivos et mortos, cuius regna erit finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Pater et Filio que procedit, cum Pater et Filio, simul adorator et cum glorificator, Filio totus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam confiter unum baptisma in remissionem peccatorum et expecto resurrectionem mortorum et vitam venturis saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Stedit angelus iuxta aram templi habens turibulum aurum in mano sua, et data sunt incensa multa et ascendit fumus aromatum in conspecto Dei. Alleluia.
Orate fratres. Suscipia Domini sacrificium de Maria Christus, et laudem et gloria de nominis sui, ad adultavam oculum nostram totus cum ecclesis suam. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domine Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et Christum cum et salutare nos tibi sempre et ubique gratias agere Dominus sancte vat omnipotens et tene Deus per Christum nostrum. Perque maestatem tuam laudant angeli ad Dominum et extremum potestas. Celi celorum que virtutes agbeatas serafins socie exaltatione concelebrant. Conquibus et nostras voces ut admitio vese percamus supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus salvat plenis in celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
vobisco peccatorius. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, preceptis paribus monita divina institutione formatio Dominus, dice, Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini, sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei quitoris peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei quitoris peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei quitoris peccata mundi dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Corpus Domini nostri. Iesu Christi.
Confitore Deo Onnipotenti, Beata Maria, Sempre Virgine, Beato Michael Arcangelo, Beati Nobis, Sanctis Apostolos, Petro et Paul, Oremus Sanctis et Iri Pater, qui applicavi in misculazione delle mea culpa, mea maxima culpa, et preco Beata Maria, Sempre Virgine, Beato Michael Arcangelo, Beate Nera Noctista, Sanctus Apostolos, Petro et Paul, Omnes Sanctus et Pater, orare pro me, et Dominum Deum nostrum. Miserator vesti, omnipotens Deus, et remissis peccati vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericordias Dominus. Amen. Ecce agnes Dei, ecce qui tollit peccata mundi, Domine non sum dignus ut intres ut tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intres ut tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intres ut tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea.
Benedicitam nos angeli Domini, Dominum hymnum dicitet super etate omnis saecula. Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Beati Arcangeli Tui, Michaelis, intercessiones sufultis, suppliceste Domine de precamur, ut codore prosequimur, contingamus et mente, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui decum et pregnat in unitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Placetis Sancta Deus. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelis secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio et verum erat apud Deum et verum hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum factus et in ipso factum est nihil per factum est in ipso vita et vita erat lux omnium. Et lux in tenebris fulgit et tenebrae non comprehenderunt, fuit omnis ad Deo qui non rationis. Hic venit in testimonium et testimonium perque venit lumina Domus cedere in perilum. Non erat ille lux testimonium perque venit lumina, erat lux vera, que lumina omnium omnia, et niente in hoc mundo. In mundo erat et mundus per ipsum factus et mundus eam not curavit, in propria venite se non receperunt. Quod tatem receperunt Deum Deitatis potestatem Filius Dei Fiericis erunt Domineus, que non est sanguinibus ne fundate canis, nec ex voluntate viri. Sed ex Deo natis sunt et verbum caro factum est et vita nobis. Digimus gloriam et gloria quasi ingenita Pater per gratias veritatis. Deo gratias. Gracias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae et vita dulcedes spes nostra salve, a te clamamus exeles Filii Eve, a te suspiramus gementus et flentes in hac lacrimarum vale, ea ergo advocata nostra illos tuas misericordias oculos a nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post officium ostende, o clemens Dio dulcis Virgo, ora pro nobis Sancta Dei Genetix. Glorificamus Deus Christi. Oremus Deus refugium nostrum et Deus populum amantum propitiis respice, et incedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genetrice Maria, cum beato Iosef eus sponso ad vadis apostolis tuis spiritus Paulo et omnibus sanctis quas pro conversione peccatorum, per libertate et exaltationis sancte Marsi Christi petite funimus misericors et benignus exaudi per in Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangelo, defenemos in prelio contra nequitiam et invidia avarice et presidium, impere tiri Deus supplicete precamur tu, que princeps militia celestis, at Mareus, que spiritus malignos, qui ad perizione animarum per aganto nel mundo divina virtute in infernum detrode. Amen. Cor Iesus sacratissimum, Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimum, Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimum. Miserere nobis.